Gedomesticeerde anarchist. Mijn woorden hebben zich verzet tegen de vuist die op mijn kaak sloeg. En het hielp. We hebben gewonnen. We hebben herfstbladeren opnieuw aan de takken geplakt, de nok van het dak gebeukt en het smeltwater weer de berg opgejaagd. Nu dan, elk boek is verbrand, alle vlaggen half stok hangen en iedere sokkel is gebarsten, trek ik me terug het bos in, want de tv staart me aan met een mager blauw oog. Vanaf hier klinkt de stem van de stad als een zwalkende zwerver. Hier bevindt zich een bron. Geen badeend van betonblokken, geen navelstreng van schikdraad en geen magere blauwe ogen. Mijn woorden hebben zich verzet tegen de vuist die op mijn kaak sloeg, maar het hielp niets. Want alles wat ik benoem verliest waarde. Dus zolang ik boterhammen heb, loop ik door. The domesticated anarchist. My words resisted the fist that hit my chin, and it worked out, we won. We glued autumn leaves back onto their branches, kicked the ridge off the roof, and chased meltwater right back up the mountain. So now that every book is burnt, all the flags are hanging half-mast, and every pedestal is cracked, I retire to the woods, for the television's lean blue eye keeps staring at me. From here, the voice of the city sounds like a swaggering bum. Here, where I find a source. No little bathtub duck made of concrete. No umbilical cord of barbed wire. And no lean blue eyes. My words did resist the fist that hit my chin. But it was no good. For everything I try to name loses its value. So, as long as my sandwiches will last, I'll keep on walking. Der domestizierte Anarchist. Meine Wörter haben Widerstand geleistet gegen die Faust, die auf meine Kiefer schlug. Und es half. Wir haben gewonnen. Wir haben die Herbstblätter abermals an die Äste geklebt, den Fürst vom Dach gedonnert und das Schmelzwasser wieder den Berg hochgejagt. Da jetzt jedes Buch verbrannt ist, alle Fahnen halbmast hängen und jeder Sockel gerissen ist, ziehe ich mich im Wald zurück, denn der Fernseher glotzt mich an mit einem mageren blauen Auge. Von hier aus klingt die Stimme der Stadt wie ein herumstreifender Penner, aber hier befindet sich eine Quelle. Keine Badeente von Betonblöcke, keine Nabelschnur aus Elektrozaun und keine mageren blauen Augen. Meine Wörter haben Widerstand geleistet gegen die Faust, die auf meine Kiefer schlug, aber es half nichts. Denn alles, was ich benenne, verliert seinen Wert. Also, solange ich Butterbrote habe, laufe ich weiter. Danke. Danke. De besluitvorming hier.